Ilitum a-Karbi akhei ta hako penta sang karnu lapen kecho ning kachepangsam do. Lason thakthaksi Arnam kethe barithe aphan kachorkli ahut sa ahangmi asonsi enponbom si vangbom. Tangte non nanglitum aphan nangkepaklangpon lake Teron ahem barithe kachorkliji ahut kachesik kachedangponbom ahut sang mate sang karnu nangpaklangpon-iklo. Labangke armudet pen aphi ketok pangdu-i si mo don sar lar sarpi sarpo aklimangphar atum pen adap lang keso kejun aphansi tokponbomlo. So ketok keperengtang asang ingrap peme pen puthot karnu thusi labangso asang arnu thusi tok-i pen sini mate akedok ahormu pen pangbuisi tokponpo. Lapen la non abangke se karkliji aphan kachesik kachedang alangthe haihuilo. Penap ladak don pharo sar, Mophong asar, Hema asar, Longri asar, Rong asar atum pen chenglok adon arap phili mu pen chenglok ong nihu sar lar atum si chetongpo. Lake lang pangchim peme lote ilitum a-Karbi ajutang binong. Tangte pini nanglitum aphan nangkepaklangpon lahaihui ason amung anta nanglitum langpon longlo. Labangso achor amen mate labangso abarithe amen ke Tarsing pusi pachiniponlo.